Ya, nanglitum pherangke kepha aso asai alamthe than ik tha. Kechengsi nanglitum pherangke bitung dom aphan, nelitum Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei pen lapen kecheng khon kardom pajirlo, kardom. Ke jasemet pini nanglitum la pherangke bitung dom aphan nangkachopapon lake non ladak Karbi Lammet Amei area ameipi ingdeng 33 ningkan isi ameipi dak jutang aklam along kepaman ponji labangso jasemet pini bangso asai abang lahenlo, nelitum dak la kesoi keret kekim kerang ahut kepache, laso kepache asai abang nelitum pangthir ponji aphansi jasemet nelitum kachingrum pen pachek pen nanglitum aphan nangchopha ta lahenlo. Nelitum dak join si klemlo, Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei lapen Karbi Lo Charli Asong song thom do. Si nelitum jasemet la song phli le he. Lo Charli Asong song thom do, pente Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei. La song phli si jasemet pini bangso asai ingdeng abang chepatir pi ponlo. Terus bangso aphuthak sabak nanglitum pherangke bitung dom pen, nelitum Karbi Solangdo arat aphan pachethang pon pen ning parong pen bangso la ingdeng 33 ningkan isi ameipi along kadokave tame lammet apharman hem pen nangpabolai unji, nangpamarji, alir alon nangpidunji, laso ning kachethe do pensi nanglitum aphan neli jasemet chopha. Tangte nanglitum la akaprek kecherapdunji abang nanglitum lahenlo, la area amei te nangpinkhat ateng, pima nangpinkhat laso ateng nelitum ta kroidun bomlo. Lapen kevang alang apor sitame area amei pima nangpinkhat pon, laso ateng nelitum ta klem damdunpo, cherapdunpo. Dihin. Tangte nanglitum asong pen pini dihin. Non amat ke nelitum ason kecherapdun ave. Nelitum abang aphan ke laso kerap chohang laputa nelitum aphan lamthe ave, pen nelitum sitame laso abang ke nelitum jongjong kachesik lason ta ave. Dak abang nelitum area amei te nangpinkhat pon la bangso ningkan isi ameipi along nangchetong nangji bangphu, apharman bangphu, tang bangphu, do laso aphuthak si nelitum abang kachesik do. Tangte pini jasemet dak abang nelitum la Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei pen ke chunbang Sar Borsing Teron do, alangli henlo. Pen bidi sarpo ni Basapi Kropi do. Pente nelitum la Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei pen nelitum isi lamsai do, kepaklang do, magazine do, lamsai hini do, Jiroi pen Lorchuti pu. Sitame nelitum la non apor ahut abang nelitum tangka poisa kadure, dihin amo kadure dokok ajoine si sonni abang paklang pon-edetlo. Si Lorchuti abang nelitum sonsi ason amung hang sitame hala abang dihin kadure ajoine si bikok la. La non Jiroi pu. Laso Jiroi alamsai abang ke pu alangli ni Gomila Ingtipi abang ke chap abang lo. Pen rap chap abang dolang. Sangpi Lili Taropi, alangli abang ke ene lo than abangpi, alangli apor pasi ton-e man non amat ke chetong-edetlo. Lasonsi ebo dun mephi do, itum a Bina ni, Bina Kropi, pen pu ninung do Kro Sangho do, alangli abang ke la pachethang chunbang lo. Pen pu ik Terang do, pu abang ke bangphu lo. Pen dak do-an, pen nelitum abang ke bangphu saidelo. Klem bangphu, bangphu saidelo. Tangte la pi amei pen Nihang Longri. Laso kachepe kethang avelo. Hala abang ke ene Tiripi pulo mati, la abang Longri amei lo. Kachepe kethang ta ave. Ke committee koson. Nelitum Havar Kehat pen Langlokso, Vothumraji pen dak Disobai laso angkangpi aphansi Nihang Longri pu ke-irlo. Si laso longri amei phulo, neli ke chunbang pulo, klem abang pulo. Lapen ke nelitum, mo pen nanglitum pulo kerap pen ne pu alam abang ke lason ajakong ke nelitum along ave. Sitame nelitum Nihang Longri angkang si Volongkom Aji aro atum si dak pathirlo. Si la nelitum ahongjai, Volongkom Aji aro ahongjai si dak pining nangpamanpo, ba nelitum Nihang Longri angkang ang arlo si dak pining nangvanpo, lasi nelitum ajat le rapdun thekthe sita nelitum ok pran, okvi pran abang ke ladak pini penason si panong, jakong horang si panong rup ja, ap aning si nelitum klem si vanglo pini ta, lason anvetlo nelitum ke. Aji aro aphan pu alam ta kalilo, ba Nihang Longri pu aphan alam ta kalilo, solangdo mane Karbi arat aphan nelitum ahin pen rijak hini pen choningri ponji ke lalo. Nepi alam ne chinghon chenam, labangso alamthe athepi an pen kadokave Karbi, irrespective of religion, caste, language, la-an sitame Karbi pen bahira ta halatum aphanta kevanji aphan, ilitum Karbi alam pachethang longji aphan, lapen ilitum Karbi alam ke-preserve thekji aphan, laso aputhak kadokave ta ardi nangpidunji aphansi ilitum jasemet la Karbi lo pute Karbi lo, laso aning isi do pensi kevangpetji aphansi ilitum ahin pen choningri pon.